Talaga nga adda laeng kansan. Madi a, uray ka, Manong Kevin. Ay, high blood ka lang, minunay. Mali, nagbakel nga talaga ti niluto nga ulo ti kalding, ah. Awan ni Manong Kevin. Nailasat naman ni Manong Kevin. Lalo ka makbagatan na niyo. Wow. Aw, na palang nagimas sika. Mang Kevin! Mang Kevin! Apay, nagloko ka? Ay, Manong Kevin, may katoy, tagpatang ta. No, tiyempo ti pinagririgat, di ka ngayam kaniak. Tapos, tata, ngata, sus, nagimas na napulutan yun eh. Wow. Garbata, Manong Kevin. Talaga nga adda laeng kansan. Madi a, uray ka, Manong Kevin. Ay, high blood ka lang, minunay. Eh, nagimas na pulutan nyo, ang payag mo. Na. Ay, uray ka, ata, para kaniami lang nga madata. Para kaniami lang, talaga nga. Nga lang, Manong Kevin. Makadangdang laeng na. Uray, uray. Talaga para kaniami. Anya sa para kaniami, ah. Na. Oh, mani para yung mga gin. Kasi yun. Nya la. Ah, yun talaga nga. Malasi. Na, na. Trese paso. Wow. With Coke? With Coke, pay. Wala. Para yun talaga ta. Nya la, Manong Kevin. Uwan, sa warga. Talaga nga agdisso na ito. Just na ba? Pay niya. Ang mga rodon na ta. Yawat kon, yawat kon. Pagsunod mo. Pagsunod mo. Eh, luluto ka mga yan, ah. Manong Kevin. Nga mabalin ko rin sa bahin. Well. Na. Na. Lalo ka, na. Yung para kanya katoy. Eh, kaman eh. Trese pas. Uy! Wow! Suabe! Eh, nya, arti mo ko naman kanya, Manong Kevin. Agyaman na ka! Yasuni! Ha? Lagi tino alam na tanga sige na. Ni, adda ka ni Iron. Ha? Alam mo na, itagay mo man. Itagay ko, itagay ko. Para kayo pala. Para pala na kami mo. Mali lang ako na, anta nga maulaw. Ha? Para lalaki din, ano? Lalaing sika. Wala kasta. Ni, ikaw mo sa amat tubo mo, ano? Ay, pag-iimas na disso mo lang. Sa pusa! Nga! Ay, kung di ko naman ang gabin. Asti, asti, malangan mo na makulo ito eh. Ah, makulo yan mo. Talaga nga, uray nak ti iyabanin, ammok tulad taga Rudin. Tirada naman yun. Ang na, ammok tulad taga Rudin, ti iyabanin. Uray nak tulatan. Na. Ay, Manong Kevin. Ta, dala tao sa sorpresa mo kanya ni. Ti, gore, ti tirak ko matatay mo talaga yun, mo. Ay, kung targa ko nata, kabalyo. Kabalyo? Wala ka pa para kanya, guys. Si putak na tayo, eh. Ha? Ta, wala mo, special mo tata. Kaya, kumakit tayo, Ricarda. Na. Grabe, grabe, ito pulutan, mga gabi. Ay, huwag kaya. Makikita ka rin dati, kaya. Kas na malaglagip ko ni bakit ko, ah. Ay, sus. Iyawid ko, ah. Gusto niya talaga man. Inunaan na ko, eh. Mag-iyawid, Manong Kevin tayo. Eh, tumugaw na ka. Iyaban natin to, pwede pa tugaw. Nga, kamot na. Magbati, magbati, magbati. Takila ka tao. Ay, di ka. Nga, nakakunay kayo na. Gura ka, Manong Kevin, neryosa ko. Ay, naku, pang-una kami tatay. Ang joke ko lang mo tayo dyan, nga, ganyan. Makita ko, joke lang kayo ko. Nagpangit ni, di joke. Mga nato yan, nga joke. Kasi, ay. Ay, sa tabi mo to, to, mga. Wow. Bakudin si ka. Ay, nang napulutan mo? At ano to, ha? Tingnan ko na, tara, manang ano, ano ba ganito? Oh, hindi ka, hindi ka. Inya nga, imbagnan! Diyos ko na eh! Hindi mo ka na, David. Pero, wala.